Kechengsi pachethang atum aphan mate media jirpo atum aphan Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachesong akardom pajirlo, kardom. Pen neli nangtum aphan nangchupha ateng pen nangtum dak kevang apot nelitum Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame nangtum aphan ning aklong pen kachoro pilo. Si pini jasemet pet labangso a media, press meet lam pachinine aphrang aphrang neli pachini kangtung do. Nelilong do pu neli ar-e anat, Rajen Tisso, alangli West Karbi Anglong District Committee along Finance in charge si do. Pu neli arvi anat abangke Birsing Kro, alangli abangke Assistant Secretary, West Karbi Anglong District Committee, lapen Sir Longki Hanse, alangli abangke dak Kolonga Branch along Secretary la. Si pini neli nangtum aphan nangkephan nangkok alam abangke lahelo. Jasemet pet kedamtang iri runi aphrang hur chodut isi mate controversial isi alam do je bang 300 chokamar atum aphan, Forest Department along chokamar atum aphan, Environment and Forest Department pu labangso department along bang 300 atum aphan latum ke aron re pensi sakuri ke-en mate job keklem. Laso aputhak apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pensi show cause notice pele ham je nangtum ni 10 angbong ba ni 15 angbong laso nangtum jongsi clarification chipipe te nangtum sakuri abangke nelitum ke as per hala department a proceeding ateng pen nangtum aphan klem nangkokpo pusi dak kether ba kejong pon do. Lasi nelitum pen kipudun kangtung ke lahelo. Ladak show cause notice a letter kepeklang a notice a number ke lahelo. Nanglitum aphan neli pachini kangtung. KAAC/ENF/ESST 238/2023-24/9, dated 7/10/2023 arni si asithi abang kedo, show cause notice abang. Lasi hala dak kepupon abang do je nanglitum aphan ke illegal lo, athe dak government a norms masi plengple pin apotsi nanglitum asakuri abangke, a job abangke illegal. Lasi labangke violation of pusi dak ketok pon do. Mane section 7 AFRBM Act 2005 ateng pen nanglitum ke illegal. Mane dak interview call ke tangho ba pipine dolo ladak. Lasonsi latum aphan kepabon pon do. Seta neli pu nelitum karju kangtung abang thelo. Nanglitum la illegal pu kipu alamthe abangke kopusonsi illegal pu nangtum pu ponpo. Athe abangke nangtum langdamtha. Alanglitum aphan to akam chotoi lo. Kam kachotoi ke konat lo. NRC ahut ason son sitame latum aphan chotoi lo. Lapuson thakthaksi hala election a duty along sitame latum aphan chotoi lo. BLO along sitame latum chotoi lo. Ba eviction drive along sitame, Langkaijan along, pini along sitame latum aphan chotoi lo. Lapuson dopik lang. Dak ke mention lo te dingpik lang. Seta la major major nelitum isi hini si example aphansi en pon chotlo. Si lahai asai chotoi det aphi kosonsi latum aphan illegal pu pu ponpo. Ako isi puthu abang, karju thu meme abang te. Latum service book ta chok-etlo. Latum NPS ta chok-etlo. Mai inut banghini mane chokche dolang ta ke-ongdung ke chok-etlo. Service book chok-etlo, NPS chok-etlo, pen hala pilo ho, CPF ta latum chok-etlo. Lahai chok-et aphi ha government pen chokthai a document chokthai aphi nonsi ako illegal pu ke ako kosonsi latum aphan kipu thupo. Lapen ako dak pen isi abang itum karjudun kangtung le. Nelitum pu tum la illegal kali. Athe lahai chok-et aphi si latum illegal. Halaso kaselam si latum le asakuri kipi ta lake non het kali. Ha ningkan pho throk nangkeklem tang atum ta dolo, ajat ajir ding-o pen nangkeklem atum ta dolo. Halatum abangke kosonsi non illegal pu. An aningkan keklem det aphi kosonsi illegal pu atum pu. Lasi labangke nelitum komane favor kedun-i pu alam kali. Sitame government along alangtum ta klemvek pu akam chotoivek aphi non illegal pu abangke labangke chokchedet ma pusi nelitum pu. Lasi dak alangtum pu abangke, nangtum ke illegal pu non amat clarification chipine, show cause notice ma reply ni pu neli pu ye kangtung abangke lahelo. Nanglitum, ilitum kedamtang news along sitame neli thekdunlo, itum CM kehai Tuliram Ronghang alangli pu. Batai batai pulo, exam ke tokdundedet, exam ke tokdundedet kechokche, tokdunvek ni. Lapen ketok lote nangtum kepass lo pu alo award abang nelitum manghudet. Laso sentence abang, mane exam ke nangtum ke latum ke ketok lote kepass lo, mane kuti aphansi kemin dam hala abang nelitum ke manghudet. Laso apotsi arjunang ko. Exam ke nangli tok lote pass vekji pu ke lake pune. Pi apotlo pune ke, nangli lake angton amatsi pass et pu pune, athe a exam komane jongsi absent et pu jongsi tokte pin nangli pass. Non ke dak ke kelongtang atum le nangtum exam tok lote pass pusi pu. Anke non ke exam ketokdun seta, By chance jongsi komane kopai langno answer script ingbodet pulote, by chance jongsi mane exam kopai langno ma alangli abangke exam ta tokdundedet pulote, form fill up jadet ta. Lasi tok la exam abangke nangtum pass po, dak tokdun pusi pusi. Laso ateng pulo tangte non an kali, abisi illegal thu kala pass thudetji pu abangsi illegal thulang lake. Pute nang lake purkha pati akam si ave. Kosonlo purkha pati nang lake, nangli jongsi pass pu pulo tangte lake legal, daksi legal pu punelo. Laso apotsi nelitum kipuji abangke exam kapati ya, kaprek akimi fresh patinon seta la kipitang atum aphan abangke nangtum pilo klemji abangke council along EC along meeting dora chepepass detlo, lake kipitang det ke non ke nangtum ke lake. Wan adin klemtang det pu tangte nangtum laso EC chepepass atum aphan fresh nangtum aphan approval pidetlo. Hala abangsi nelitum ke kachiningridun kangtung. Athe abangke pini dak kamatha ni technical alam dopik. Lahai atum abang ta jale puno sakuri longlo pulo ningkan pho throk ningkan kep keklem atum ta sakuri dotanglo pute isi ache akha do pusi abangke komane komane abangke home loan ke-en do. PTL a-loan do, komane ba car loan, kaprek kaprek a-loan dopik ke-en atum dopik latum. Latum abang sa sakuri by chance jongsi non longdedet pu tangte latum konat lahai loan chitunpo, lake chethok phang mamsi kachingnang asonlo lake, lake chethok aru sila chikok atenglo. Lasi lahai lahai atum aphan ta a-career alam ta matha nangji, a-career alam ta do. Apotsi lahai atum aphan matha pon-i, council atum pen kanghon pon-i, lapen council atum ke Karbi Anglong kedo arat atum aphan kanghon nangji atum lo po. Nanglitum jongsi non illegal pote hala nangtum kipi kecheng husi chokchedetlo pusi nang nangtum legal koson ma hala abangsi nangtum klem nangkokpo. Si halaso legal keklemji abangke exam ke toklote choklo pass po pu abang le lake kepass tangdetlo pule nangtum matha nang a-process abang le klem nangpo. Laso ateng si atum aphan sakuri abangke pachereng thu nangji pusi nelitum ke chiningri pon. Lapen nelitum ta ningthe do. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai sitame Karbi arat a-against, CEM Tuliram Ronghang kehai sitame Karbi arat a-against kedamde pu nelitum ta kamatha do, alangli sitame rat alongsi doji. Sitame jongsi arjuledet pute nelitum ta democratic aron ateng pen chesong nangkok lahai lo nelitum pen ke, alangli atum aphan kipu kangtung. Apor dolang apotsi, pini abangke nelitum aphan kachiningri abangke, lake dotang aphan pereng nangji pu abangsi, Karbi Lo Charli Asong pen, nelitum pen kachiningri lunthip. La Forest Department ke council under lo, lapen council under 30 department do. Laso 30 department angbong pen ladak si illegal keklang ke-ong. Kaprek a-department ta lason illegal klang pu nangli ke, kachinidun ateng pulote do-ik ma? Nelitum kaprek kaprek a-department along illegal do pini neli abangke neli tha an department along lutdun-e pusi chinine lang non ban an ke. Seta la abangke non ta abangke illegal puta puthu neli non pen ta neli pulo ke. Alanglitum a-service book ta pithudet, NPS ta pidet, CPF ta pidet, la an aphi ke komatsi, so si illegal pu kenepji ma kenepji athai abang neli ta long thek ta. Hoitu kaprek kaprek a-department along dak sitame nani illegal do mane hala abangke apor ateng pen jongsi todonto kori pen investigation atha lake longji mane ba longledetji mane hala abang belek apart. Seta non jasemet pen latum aphan akam chotoidet aphi anta latum aphan illegal pu abang lake on humanitarian ground ke lake gross violation of human rights lake, human rights ta violate piledet latum aphan ke. Akam chotoi pame masi latum aphan ke ako thengthu robi pu ke lake chokche pu alamsi nelitum pu abang.